Hill People Cultural Forum pen ingdeng kep mahang kethek arni Bokajan Sports Association pathu aklam along kepaman pon. Pini niphai krepho arni Matijong achiklo Bokajan LAC keparlo Bokajan Sports Association pathu aklam along Hill People Cultural Forum pen ingdeng kep mahang kethek arni katalon pon. Mate HPCF along kedo akhei 27 an aphan Brotherhood Day arni jongponsi mesen pen talon ponlo. Jaimek ateng pen adap porphai 8 malom pen song alama ingthur pon. Lapen porphai 9 malom pen Cultural Unity pu pen bike rally Silonijan pen nangcheng ponsi Bokajan an ington ponlo. Adunthu alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kangthum karni ajaimek sitame deng pon. Labangso amei along Laichan Engleng, Chairman Hill People Cultural Forum pensi mei cheng ponlo. Lapen man kedo Karbi poho pen karcho pon. Labangso rat ameipi along alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin pen chenglok EM, MAC lapen man kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso Hill People Cultural Forum along Karbi Anglong kedo akhei 27 an chetong ponlo. Lapen bang 10,000 sose armu chetongdunsi mesen pen pachun pon. মই এইটো মোৰ ফালৰ পৰা এটা কাৰ্বি আংলং, এটা নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰা এটা যিটো কাৰ্যসূচী আমি লৈ আছে, সেইটো ভাল খবৰ, এইটো পূৰণ হ'ব। কাৰণ প্ৰত্যেক জাতি জনগোষ্ঠীত ইয়াত আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে HPCF গঠন কৰা হৈছে। নিজৰ কলা সংস্কৃতি জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত, নিজৰ কালচাৰটো বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ যোৱাৰ স্বাৰ্থত তেওঁলোকে সেই HPCFটো গঠন কৰিছে। আগতে আপোনালোকে জানে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত ইয়াত সদায় সংঘাত হৈ থাকে। গতিকে যেতিয়া সংঘাত নোহোৱাকৈ যিকোনো সমস্যা আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰে। আৰু সকলো দল সংগঠনে আমাক আদৰণি কৰিছে, যিটো মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা মই সকলো দল সংগঠনবিলাকৰ লগত মই নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ যে আপোনালোকৰ লগত কি কি সমস্যা আছে, সেই সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিবৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলঙৰ স্থানীয় বাসিন্দা, পাৰ্লিমেণ্ট যিবিলাক আগৰ পৰা আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ জিলা গঠন নকৰা আগৰ পৰা, যিবিলাক কাউন্সিল গঠন নকৰা আগৰ পৰা ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক আছে, 27টা জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত মই আলাপ আলোচনা কৰি মই যিমান পাৰোঁ সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু ভাল লাগে, তেওঁলোকৰ সমস্যাবিলাকৰ লিখিতভাৱেও দিছে আৰু মনত কথাবিলাক তেওঁলোকে কৈছে, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ দিছোঁ। আজিও, হা? আজি কৰিছোঁ আজি। আৰু ভাল লাগিছে যে এনে ধৰণে এটা কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি লাগে, পাৰ্মানেণ্ট পিচ লাগে। যেতিয়া স্থায়ী শান্তি হ'ব, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকৰ পূৰণ হ'ব আৰু সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকৰ শান্তি থাকিলে সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিব পাৰিব। ছাৰ, এটা কথা, খেৰণিত গুৰ যিটো সকল ব্যৱসায়ীৰ ওপৰত এটা হেৰি হৈ আছে, এইটোৰ ওপৰত কি কাউন্সিলে কিবা? সেইটো আমি এতিয়া অলপ আগতে আমিও এইটো আমি এইটো DC লগত, SP লগত মই এইটো বন্ধ কৰিব দিছোঁ। যিবিলাকৰ সেইবিলাক কাম কৰিছে, মই অলৰেডি মই ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিয়া হৈছে। Extremist pen Karbi extremist angbong a clash kedo ajoine penang an aduk kave, adai kave a Karbi ba adai kave arat atum ilitum pen apran dam nangkoklo, Rengma Naga pen chenglok, ladak kaprek kaprek Adivasi, Bihari pen chenglok, kaprek kaprek akhei atum sitame ilitum angbong ke suspect ajoine, ilitum angbong kachihonde ajoine, ilitum angbong kachihon kachitin ajoine pen ajok ilitum penang an ladak clash amukha theklong pen penang an ilitum pen apran kedam dolo. Lasi lahai kadokave aphan ilitum paveji pulote ning isi do nai, lapen anparta itum influx aphan, ilitum penang an akhei aphan influx apharman abangke ilitum ke check dunji aphan akesung do. Lasi akhei tin a leader aphan sitame methang methang akhei aphan non kevangji aphan kepavangvedetji aphan abangke ilitum Hill People Cultural Forum atum ahin pen kaike ta kachirok tok do. Lasi latum aphan sitame ilitum ke check ji aphan, lapen anparta border alongri along abangke ilitum jongsi chiraikom nai pulote isivet akhei kalidet nai, khei do-an along Ladak ilitum kechipangrumpet pen, ning isipet pensi laso a-boundary sitame itum raikom nangji pu lahai athepi en pensi nelitum pangcheng ponlo. Pini abangke ladak mane 10,000 sose amuluk kachetong ke lake nanglitum akerap penlo, nanglitum akerap pensi pini akhei tin ta vanglo. Laso apotsi aphrangsi media atum aphan nangkerapdun apot nanglitum aphan thangnat pimo ave sita nanglitum aphan ning chingduklo, choro parlo, lapen Karbi Anglong arlo kedo Karbi pen chenglok hamphang asong do-an aphan, political party do-an aphan, student organization, women organization, dak sagori keklem, contractor keklem, business keklem atum abangphu bangphi aphan an sitame neli ahin pen ning chiduksi ning isipet do nangji pu choningri ponlo. Lapen ladak Karbi Anglong arlo akhei do-an atum aphan sitame ilitum Karbi akhei Karbi Anglong alongri keraikom aphan Hemprek Autonomous State palongji pusitame ning isivet pen klem ponsi pachun nangji pusi kadokave aphanta ning isipet pen klem nang pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Kardom, lapen nanglitum kadokave kevang apot neli nang kadokave aphanta chorosi neli lamthe ington ponlo. La is PCF throksi non ma nelitum long ponlo. Heng ko throksi dak long ponlo. La Karbi Anglong. Karbi Anglong angkang arlo si long ponlo. East West pensi nelitum pangrum ponlo. Athe ilitum nake Khasi pu ke ave. Lapen Sakachep pu lason ke ilitum nat ave. Sakachep, Khasi atum sitame pini nangchetong ponlo ladak. Lason athaksi prekjam ada akhei atum an ladak pangrum ponsi nelitum chetong ponlo. Bokajan pen Hemphu Ingti report, North East Today News.